nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Paj Lug tshooj 1. Lub ntsiab lus: Tej paj lug no muaj nuj nqis. Tej paj lug no yog vaj ntxwv Daviv tus tub Xalumoos uas ua vaj ntxwv kav haiv neeg Yixalayees tej paj lug. Tej no yuav pab kom yus paub hais tias lub tswv yim thiab tej lus qhuab ntuas zoo li cas, thiab yuav pab kom to taub tej ntsiab lus uas tob tob. Yuav qhia yus paub ua neej ntse ntsuav, paub ua neeg siab dawb siab zoo, paub ua qhov ncaj ncees thiab paub ua raws kev raws cai. Yuav pab tau tus uas tsis thooj tsib tog nrog txawj ntse tuaj, thiab yuav qhia cov tub hluas paub ua neej. Yuav tsav tswv yim rau cov neeg uas twb txawj ntse lawm, yuav taw kev rau cov neeg uas kawm ntaub kawm ntawv, kom lawv paub txhais tej paj lug lub ntsiab thiab to taub tej zaj uas cov neeg txawj ntse hais. Tej lus qhuab ntuas cov tub hluas. Tus uas hwm tus Tswv, tus ntawd thiaj yog tus uas muaj kev txawj ntse. Cov neeg ruam nyiam thuam lub tswv yim thiab tsis kawm txuj kawm ci. Me tub, cia li ua tib zoo mloog tej lus uas koj niam thiab koj txiv qhuab qhia koj. Niam thiab txiv tej lus qhia yuav pab kom koj paub ua lub neej zoo ib yam li cev zam uas ua rau koj zoo nraug. Me tub, thaum cov neeg siab phem tuaj yaum koj mus ua txhaum, koj tsis txhob nrog lawv mus. Yog lawv hais tias, Cia li nrog peb mus, peb mus tos kev tua neeg, peb cia li mus ntes tej neeg tsis muaj txim dab tsi los ntaus ua si. Thaum peb ntsib lawv, lawv tseem muaj sia nyob cum plaws, tiam sis thaum peb mus dhau lawm lawv siav tu nrho. Peb yuav mus huab luag tej khoom muaj nqis thiab cov tej uas peb huab tau los khaws cia puv nkaus rau hauv peb tej tsev. Koj cia li nrog peb mus thiab koom nrog peb. Peb yuav muab tej uas peb mus huab tau los ntawd sib faib. Me tub, koj tsis txhob nrog cov neeg zoo li ntawd ua ke. Koj yuav tsum khiav tawm ntawm lawv mus. Lawv cov ntawd tswj tsis tau lawv lub siab kom tsis txhob ua txhaum, lawv npaj rawv yuav tua neeg xwb. Yog cuab ntshis rau nug pom yeej tsis mag noog ib zaug li. Tiam sis cov neeg uas cuab hlua tos lwm tus kev, yog lawv cuab hlua tos lawv xwb, lawv yeej yuav tuag rau lawv lub voj hlua. Kev ua tub sab los kuj ib yam li ntawd. Cov neeg uas ua nruj ua tsiv rau luag, yog lawv txov lawv txoj sia. Lub tswv yim tej lus quaj hu. Cia li mloog tswv yim lub suab hu tom tej kev, thiab tom tej kiab tej khw, thiab hu nrov ntxhe ntws tom tej rooj vag, nroog thiab txhua qhov chaw uas muaj neeg tuaj tsoo ua ke hais tias, Cov neeg ruam, nej tseem yuav zoo siab ua neeg ruam li nej mus txog hnub twg? Nej yuav thuam kev txawj ntse mus txog thaum twg thiab? Nej tsis to taub li los? Cia li tig qhov ntsej mloog thaum kuv ntuas nej. Kuv yuav qhia tej lus zoo rau nej thiab yuav faib kuv tej tswv yim rau nej. Kuv twb hu nej thiab caw nej los mloog kuv hais lawm, tiam sis nej tsis tig qhov ntsej mloog thiab tsis quav ntsej kuv tej lus. Nej tsis khaws kuv tej lus qhia cia rau nruab siab, thiab tsis kam cia kuv qhuab ntuas nej. Yog li ntawd thaum nej raug kev nyuaj siab txhaum plawv, kuv yuav tuaj dab ros. Thaum nej txhawj ntshai thiab kev txom nyem los qhwv nkaus nej, ib yam li nrwg cua daj cua dub ntsawj, ua rau nej raug mob sab lawm thiab raug kev txom nyem, kuv yuav tau zoo luag nej. Thaum ntawd nej yuav tsa ncauj hu xav tau tswv yim, tiam sis kuv yuav tsis teb nej. Nej nrhiav kuv rau txhua txoj xub ke, tiam sis nej yuav nrhiav tsis pom kuv nyob qhov twg. Nej yeej ib txwm tsis quav ntsej tej kev txawj ntse, thiab nej pheej tsis kam mloog tus Tswv tej lus li. Nej yeej tsis khaws kuv tej lus qhia cia, thiab thaum kuv qhuab ntuas nej, nej tsis quav ntsej kuv tej lus hlo li. Vim li no nej yuav tau sau raws li tej uas nej tau ua los lawm, thiab nej tes hauj lwm yuav ua rau nej qhuas. Tej neeg tsis paub qab hau tuag twb yog vim lawv tsis txais lub tswv yim, thiab tej neeg ruam puas tsuaj twb yog vim lawv tsis quav ntsej kev txawj ntse. Tiam sis tus uas mloog kuv lus, tus ntawd yuav nyob khov kho thiab tso siab plhuav tsis ntshai ib yam dab tsi li.